Harvest na tayo. Oh, dua ka paliya. Tapos, sitaw. Sitaw. Oh, 4 ka buok. Alugbati. Paliya. Oh, paliya. Cute yung paliya. Pa isa, oh, paliya. Kagwapa buyag, oh. Harvest tayo ng sitaw, oh. Parisan to niguan. Sardinas. Oh, sitaw. Basta na itanom, na doon ma-harvest. Tapos sa taas, oh. Dapat dire. Ato na ning harvest son. Oh, may gulay na may. Wow! Oh. Upat ka sitaw, tapos kampalaya, tapos alugbati. Tangan mo sardinas.